158 стаг ву Къилбаседа Кавказерчу регионашкахь коронавирусан ун даьржина хиларца билгалваьккхина ехначу буса. ГӀалгӀайчоь ю дархой алсамбовларца билгалъяьлла. Кхин тӀе 46 вахархочух ун кхетта цигахь. Нохчийчохь хиллачарна тӀекхетта кхин 41 стаг. Краснодар кӀоштахь 24, Ставрополь кӀоштахь 20, Кхарачойн-Чергазийчохь 7, ГӀалмакхойчохь, Дагестанехь 15 ву. «Новая газетан» редакторо Муратов Дмитрис жоп делла Нохчийчоьнан куьйгалхочунна Кадыров Рамзанна, де-хьалха нохчашна дуьхьал гамо лелорна хьоста бехке а деш, журналистан Милашина Еленин кхерамаш тийсарна. Муратовс дӀахьедина, шаьш зорбане яьккхинчу артиклна реза ца хиларх, Кадыровс я цуьнан пресс-секретаро шаьш кхета а деш аргументаш яхкийтахь, ша жоп зорбане доккхур ду аьлла. Карладоккху, Кадыровс шен Telegram-каналехь шога критика йинера «Новая газетана» а, спецпроектийн декъан редакторна Милашина Еленина. Бахьана дара Нохчийчохь коронавирусан ун даьллачу нахана Ӏедалхой тӀехбовларх цо язйина материал. Дуьненаюкъарчу могушалла Ӏалашъяран организацин финансаш латтор сацадар тӀедиллина ша шен администрацина аьлла дӀахьедина Американ президенто Трамп Доналда. КӀайчу цӀийнехь дӀахьочу брифингехь элира президенто, эпидеми чӀагӀъялар сацийна, нах балар кӀезиг хила тарлора аьлла тешна ву ша, нагахь санна организацино коронавирус гучуяьллачу Китайра кхочу хаамаш кхачо йолуш теллина хиллехь. Хопкинс Джон университетан зерашца, тӀаьххьарчу дийнахь-буса Америкехь вирусах велла 2028 стаг. Гихтарчу ТепсуркаевгӀеран доьзало мехкан куьйгалхочуьнга гӀо деха оьшуш дац, шен кертахь йийнарг яа еза аьлла, пачхьалкхан телевизионан йоьдучу эфирехь дӀахьедина Хьалха-Мартан кӀоштан куьйгалхочо. Гихтарчу исс доьзалхочун нанас Тепсуркаева Зара WhatsApp-ехула орца дехна хиллера Кадыров Рамзане, доьзална дан амал дац шен аьлла. Грозный телеканал камерашна хьалха хӀоттийначу зудчо шена гечдар дехна, паччахьо массарна гӀо деш хиларна, цуьнга орца дехнера ша аьлла. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш, кхин берш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь.